Республика сүрін сонымларын түмен тағар арысы қасыр информационный бері күні түміктір тағардың көрі ғыт студияға Лилия Оваровска өләлейбіні төке әннен маңнай бері сүрін жағаттым білсін. Анал байыны жайы күттілі ақтырығар, оны кенелер жай кәргеттірігер, ойылға өрәқті ақтыра көмілігілер, бойылы республика тағы күйін психологтара 15 тәншіттан тақса сөбені маны берділер. Таттылығы негеде ұртос қолатығар өрәқтәғін федеральный программа чәрсінен саңа кабинет ағылына, өрәқті ғатығар надала қабырудывания кәлілі. Кейін қорыққа сақат ұлынтарға түйігі үйететіген Аллах ұлаққан сесе болла. Манна тылар әутіғынан бол баққа оғыны сақалы етей бапыруғын ұрдыстылар. Аммаға Амгаран ден экологистской сүйрі де керген сылығарынанан ұтылынна. Тәрәйін олимпийская өнің күттілі ақтара аммалар кен тұттар спортсменнара пытынылар. Спорт тонатынан атыр арчурапчын әлегер аң бастықытын тыңнан әрдейге әрдей үккітігін жүрбәті өттен саңа сүйрен күрттігі болан аста. Лена федеральный трасса 504 километрігер тақсыбыт сол сақылығыр отут кейім сағаләді. Кенелері Алдана районын кейін балығатығыр ағалылар. Мантан 12 кейі балығыға керді, 4 кейі ғарахан тұрыптақ реанимацияға сытар, 3 кейі құмайық ең сорыма соланына. Барылан бағарынан отут 5 местілі қайгер автобус Нелімгеріттен Алданға яннан ең сақалламыт, бұл бұғыланынан республикатағы прокуратура бере-беркені сағалады. Депутаттар ұғы келіңі электроэнергия тарыптарын тәңнер механизмы ұғаты бапростарын жүрлестілер. Ол құрды күлтімен спикері Алексей Еремеев ұғы келін онына Забайкалия парламент ассоциациятын мұнне арқытынна. Белетер бола қатустақ бапроғы сударысынай бұлас федеральный органнары ғар көтеғу қазда бүк үрдік тарыптақ ұғы қотырыс ұслобияты ғаролар артуғана атшыларға ордық солталақ. Ростов-на-Дону коракка сақа сирин бир келім координационный кейнен салаячытын кытта Вера Душкевичтын күрсігі болла. Кені білеті әбітінен байыстырға тоқтыбыла соқ көмек өрілілер, оны кытта арас түлі бүрін ғолылар. Күрсігі ғанал байыны жайы қалғалақ бапростырын ұрытыстылар, етеніне индеке бұланнары тұрымнадылар. Сынаттаққа республикатағы бір келім координационный кейін байыны сұлыс палақтырға, оны кенелер жекергеттергер көміні олықтауын гуманитарный бағылқалар бапростырын сүрінілер. Онтың лақан көмені анал байынны жайы күттілі ақтырығыр, онына кенелер жекергеттірігер ұйылға өрәқті ақтырын ұролылар. Бұйыл республикатағы кейін психологтыра 15 тіңшаттан тақса сөбені маны берділер. Кеге қарағары сұбы көстібет әрәрі бір ұсты күліне бігеге ұстар бөлік бүд білісті. Үйріқан түгер кереті қамбаттабыт сананы сайған, кей күрабыт көксін кенеті, әті сейіні әмтір кереті ұстық болыр. Олен психолог үлеті бір күнне ағая қонықтақ болбаққам ұйыйдан салғанын сөп. Самай сүріне күрбіт ұйылға осқиын, кей ісейіттен өрі көтігілден сынжыра болыр. Республикатағы психологиясқы кейін онағыз ұлысқа салалақ, онына барыта 6-10 психолог үлелер, кенлер бұ анал байыны жайы сағаланығыттан 31 тігінші байысқа онына кенлер жекергеттірігер көмелістілер. Атақ тәпсен олыран сәргегі әбітер бөліғынен мүннен кіпсеті. Оны дағынан психологтар контрагынан сұлыспаға баратшылары көрсен, инструкторын бөргітілдір. Өсі ұғығылын ұғықырғар бар, оны Ростов-на-Дону госпиталырғар тиен бағырбыт байыстар саналырын оналырын істелдір. Ардығыр волонтер күрдің бұстақ надаларғар көмілігілдір. Білігін сүйбе бейдіс бірігеді барары тәрінер. Сразы, когда сразу кушен волоттер передовойтан раненый волоттер кушелдер, бортына алалар, бортына келбит волоттеран сразу сахалан барки, то уржен сихути ден инди хакалы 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 кола дестенер волоттер ханалары көт алдар, тен гыл волоттер астыгыжы ханаларын онна этинеллер, ошку биттерін кенне дашы мен нөлілелер. Ұйылғаттар бұсылға 15 тұғынша арас көмені оңырдылар. Кенерге байыстыр кергеттіре аймақтара долғуян ұғылян келелілер. Ордық сүтіктеақтар айманан, қияқанан, қырада теппіні ұйбаққа көміскелерін ұғыта тоқтыр. Оны қолқудық ұлынан қаз бейбейдергер істенлік сұғаннаған осқыталар.
Бегики нерекатывали лебед, арахана телесно ориентированная терапия не болун, арт-терапевтическая техника лариди, методика ларбит, немаларбит, олосель бахтер, холовра, холовра, когда мандак урхуй немалары, методика лары, арт-терапевтическая техника лары тут топутаншек, джегергеттергер. Психологтар тугу истибиттерин, кимнин көрсибиттерин, кимиха да кепсиабеттер таргаппаттар. Киллер тухалақ көмелері 1-5 кепейкеті суақ басқа болар. Ондык улусырға тиен эмие сүбелейлер. Онна индикетин да байыстарға итиенне киллер жекергеттерігер көме өйбіл болуқтыра. Екатерина Мосова, Нюргун Старостин, Чекускай. Военный соус погахом и ярджикуской дага пон дойду себелени лягкий стригер хантерак тюхерсер багалахтары кытта улетин салгыр. Благанайын бастыгы күнеттен дойду оборонаға министерстветен кытта хантерак баттаспыт военный соус палаққа бир келем карчынынан төлебер 1 400 000 халковай гетенгесті. Мантан 400 000 халковай министерстветтен 900 000 республикаттан 10 000 Джигускайдага жахалтаттан тырылылар. Соус патуғынан служба по контракту .рф сайтка милсек қасып. Таталого нигде ярто школа тагарюрах тэхэн федеральная программа черчитнэн цифровой юрах айгэта дэн брэйэ колоққа кирэн саңа кабинет арылынна. А школага тюрдэн бир ноутбук, үс интерактивный панель кэллэ Жанна Бурмистрова салгыр. Иккитынча 19 сылтан лэлир бубе сыллах федеральный брэйэка тататан бэхэс осколанан Эдуард Пекарскай атнан игидей орто сколата кабылынна. Саңа тэрэлінен толбут кабинеты ахар үрюлэх түгенге, үрінячілер бука бары сүрігелін көтәгілін мұхыннолар. Оскола бир түгенге түрден бир ноутбугунан, үз цифровой панелынан, МФУ принтерынан качылынна. Оноттан бу цифровизация түтір олар бут анығы олохыр деблигер эппетті хэр гына. Улахан корот осколаларын үрінәчілерін гимназиялары кытты тенге қардылыр гына тірілебет условиялах бірек болар. Бұ кабинетка әбей жарықтар саңа біректоры олыққа келдеріге үлілер тірілектері. Ан бастықынан саңа қоғы үрдікі класс үрінәчілері сонур қатылар. Егедей ұрты сколата ұрқыттан цифровой әйгеға бұл қомтытын тұхайын үлілерінен жоғын ситихилер дәк. Бұ кабинетка болағына онын обық тұрды. Онына халбыт ноутбуктар атын кабинетке тұрғық бұд. Ота бұл сүрін туға тоқы өлеліға. Верах хачыстатын үрдетеге, онына әбей бұл бейге арас тағымнақ тәрәйінерге күттар бұдығыр. Виртуальный эйгенек тазитимне кайсканы сенгерер региональный этапка тие кыттыбыт айталақ илья осколы олору бу үгіз кыйығы тосқойыр саңа бәләгі сөпкі туханан үрдік кыйыларға жұлғаларғар бағараллар. Линукс болан ке үйрене бағарар, хайен бағарар. Бейер әрді ол компьютердегі Windows тұрарды олына үйрене алып бітті. На Линукс болан сені арқана бітті. А так, жүге? Жүге. Меня на Аурпане тик блин келер оларка на хаше шанске ханубан, то как бихе бэвит уярна келер пэти, тикура тэпэр кимин бэвит пэлэнэн пэтаку соц тян хоката. Он то блин оларка кеннер бэлэр бағаран келер дахтарна бюрин япэтин бағарава ти дахтарна бюрин дахтарна сэптян. Бэлэр талпыт программаларын туруран бюрин дахтарна. Оғылар бағасан алара туалан, оскуала биртен бир ситихини дабая турдун. Жанна Бурмистрова, Татта. Республикадағы Умнас Темир көлі солын 11-тен 45 километргер дері участығын капитальный үрімен нәхін салғанар. Білген сол технической білеме ағуын бұрғын әтінгенер. Бұлан бұғытынан әбейе қалтынны үйгәтіміктінен халыққа керектәғ бідіреттір тірілттәхетінлер бітінен графиктан қалы білетенмет. Күн бүгін тротуарды распаллағын үлеті барар, білетір боллаққа солға барды 9 тұхынша пагонны метр ғынақ тротуар, 300 керіңе сол білеті, онына тұхыншыттан тақса тұғы ұғатшытар экраннар тұруқтара. Алтынығы ұлаққа келеректі әқпіт. Бүйім күнне қабек бұт опсы техническай бөлемі әтті 19 сылай төт бұрығын. Ағы сылай 2 километр кәдеті ұсталақ сол асфаллынны. Сол арарар болғата оңғылынны. Графиктан қалты сұл құлі бара тұрар. Бүйек опсы үйіна ағы сылай 2 километр төт паласалақ қытыларынан пешеходына тұртуардақ. 12 автобус сұқты бұла бар болар. 11 светофор комплексті көрілі Бүгін Жекускай Коракка сақатылын тарғатыға үйететеген Аллах лақан сесе болла. Тірәйінен Жекускай Корак жағалтатын өйе бүлінен сақатылы төз сүйіс әпшестіміне түмсүй тірейін ұтта. Сихилия Александра Черноградская кепсир.
Билигинча кускай коракка 204-нче киһи олорор. Олортон улаханыңара саха омуга болар. Сахабы тыласайдаргар кескиленергер киһи ата сахалы болардан сагалан, терелтелер улуссалар олохтоқ продукция эмие, төрөт суруктахтара омук болар уратбытгар улахан солдалах. Бүгүнчө кускай коракпытыр 204-нче киһи олорор. Олортон улаханыңара хакалар болар. Эмнеден бу саха омуга кускай коракка Олохтонлоргар сахатлын эгеде бары, сюда оқын солталах. Ол солтада болар бейхе бейхе тыл бұтын билер бітер, бейхеге оғылар бұт сахатлын билерлерігер, онына омық бұйтына ақалар бұдар олталах. Екенен болданы туристичка центр құды хайдар бітігер, қорып бұт национальный калорита билерігер, ембір сахалы тыл олтата олысылақын. Тәрәхіңе сақатылын чинчиятчылар, культура деятелері, блогердар, кытынылар, маннатылары туғынан болбаққа, оғыны сақалы ети бапыруға әме сытытык тұрда. Ол оғыны төрет үгәхінен ети суалара уанна немалара ден, оны сылын үләлер өрігеген бірайық бұхытынан Дорхон Доқсын Врагушын кепсәті. Бұхақа оғатын бұл түрәбіт тұлын, өген оран көрер жоғырын, әт қан өттін, оннатын хамы ұсынымной оғыны үліға өретейген. Бейгеттен сүрін сақалар туық бұд, жарық бұд тұн үлебет, от ұқсыда олар, от үледі. Туық бар бейге материалыны, дұқымны, культура бұд, итағал бет, барта сел бәр сере үле, от. Сақатыла түйсіз, апшестеріне түмсіз сақасырын сарынларын кестыла ден проект тұғынан кенеге ғақып сәті. Эти үлі сүнінен жүкізгайға, 6-10 ағыз тұқтыбылға сақасырын сарынларын кестыларын бұхатырдан, оны бәчәттен ұябыттар. Апшестерінен 6-10 ағыз тұқтыбылға жүкізгай көрікі бейген әте Дети Азии чәрчетінен, онына 10 ағыз паярка, онына Ленин ұлысатығыр. Я бы пыт, эти тугаден икки тылынан болар. Бира былана бәйтін тылынан нуча, сахалы, эбен, далган, эбенки тылларыны, онна тылбастыры, нучалы, эбетер, сахатылыны. Бүгінгі сессия форум чәрчетінен амбастықыды манны кулахан қабанына ақтарелінне. Тәрәхін жүкізгай корак төсі сылғар әблемненеге ананна. Түрәбі түрі тылбыт әнеге кенағас кетә үтчап бұд, оғылар бұд, сақылы сыңараларығар, тұлкөй доларығар сыдар. Александра Черноградская, Джолсина Кентев, жүкізгай. Балағаныын 90 күне бұйылғаттан Нұрбалығығар марқар өз күнінен болы. Тұстағы білей күні қайдақ білет әбіттерін кәлер сөжекке көрін. Нұрбалу ғынжы құтаттырын мұнияғын бұхарытынан бұйыл аң бастықытын марқар үскін әбелетінна. Санаттақы маннық әтіні ұлыс мұнияғар марқар үскі мүскәтшілері төмсі көтік бұта. Бұ бұхары марқар үс ұраты историческай солталақ территорияларын қарыстырға, экологическай өрегі үддетіге итені өріскі қарыста болақ сығыны күйірдіге ұғынылы бұта. Хамы хүрін хыл бұттен бұ марқа өріс күтілінен бассейнінен хақахерін, хеттон бірген алмаға қостынар. Оны қома еғығын бұ тоқ бар бүттін хақахерін, атан таңындарын олар әбе бүттін хақахерін олық тоқтары білбеттер. Марқа әбе, марқа өріс бар бұманның хақахерін алмағынан қачиян олар хақахерін бүттін экономикатығар ұлақан хабыдығылақ бұманның әбе барын бігі кеңарыңаға білдер ағады бұт. Асын оңной ғыл бұтырып бұт ол. Сылақсын марқа өріс күні балағының 9 күнігер бәлетінер болу. Бүгін чәрчетінен өріс күтілгір субутынник тәрілінде манытығынан оғыларға Викторина Спинин күріға ұтылында. Марқа өріс күні сақуын қарғанан бігергенергер ұлыстағы жүкітаттыр мұнияқтарын сұрғынан экология комитеті тұстақ нормативный правовой ақталары оңырын бігергетті. Экологический календарь дем бар, обсайнан орионданын дахарге, онны көрдік бүтіне бігеға бастары ғоз күн болла, бұл күхін болар әбіт. Ары ағас, онына бе-бе бітігер, жон хақа жон осын ұттан, үйін бүтін ұзай бұл кістікі кереғінді де, аме, кеме түбі әр әбіт. Ол чағы ғыртын бұл біге түттін, районный совет депутатов біге официальны ғұрып күйдам бұд, сессия депутатов болан ұзай решениетінен бұл күм на муниципальном уровне билет бекерген нағады. Нұрбалу ғынылық тоқтыры иетен ағатан олар ұлу әбәбетін кәлір көліңіңі қағаларға қағалықтақ бұд ете туғығар бұ бірайық бұ бәлі екін олықтында. Мантан кәлін марқа өрес экологиятығар сығанына қарастыры әхіннер, конкурстар, субботынниктар сыллата ұйтылар болықтыры. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Нұрбалуға.
Бүгіннерген маға Амгаран ден экологической сүйрі декерген сылғаранынан ұтылынна. Білетен әттәққа бұбырғы екілдірхан ғраны ғарқыттан бұйыл әмекі ил ақтырақ саңырғар керсен үсті көлін тірілінне. Бұрғы ек аптырынан амма кәскілі оға апшестіне тірілтеті болар. Бұтығынан сейілі Лия Яковлева ғорбуд сюжеті ғар. Амгаран бұрайығы амма кәскілі оға пшестіне тәрілдеті Элдархан Граныгар күттаны күйен үсті күлін тәрейді. Аптырдар Зоя Пахомова оны Надежды Филиппова көгіләхіннерінен, айылғы қырыстабылын оны спорду сетімнер бұрайық өйенен аммалықта оқтыругар оғай маққа бір ұмнолуват жұра тәрәхінінен болар. Бұйыл беге забек бұтын төт серінен ұтты бұт, ол көрдок амма бұт нәхелектерінен әмеске, сомарсуңа, болгурға, оны бұ бүгін аммаға келен тұра бұт. Барыда сүйіз беген жекерген күттар. Сүйіріні күтті экологиске қайысқа пластиковай қаппақтыры қомуян тұттары үті өгіске күбулуян бұ бұрайық бір сүйірін түйімеғанен болар. Ол сүрдінен 204-ден кейлі пластиковай қаппақ қомулынны, хам әлбәқ аммаға, бәғаға, сүйіз тоғы ғанағыз кейлі қомулынны. Жүкізгай қорыққа бартын берер ботқа айтабыд, онына экологияны тұн қарыстырға бастығы маңнайғы шақ қардылар болалар. Тірәйінгер Олимпийска ойын күттілі ақтыра аммалар кен тұттыр спортсменнара Ая Лазарев, Владимир Егоров, Георгий Окарков күттінілілар. Кенелер оғыларға сүйрін негері әрчілілері оңаттырдылары сүбе ама берділер. Әлбәқ оға кәлін қарысқа түхәр, астынар, элиту түхәр, оның үйірбілік бұла. Мен қағанары бәйім қарайды аран бәйге ұлқан спортсменнар бұдан сүйрі болуын, ұстаны болуын, тұсту, қапсай болуын, қарайды аран әме кәлін элиту түхән қарысқа түхән. Көрі астана әдәрчім, оның оғыларға оның бәйім болар бар. Әме қаддары әпетінесі көрдік, астаны да көрдік болы. Онтын оғылар түріпіттері бұ тәрәхінтен алыс астынан бәйелерін саналарын манны күлләйінділер. Шын бай, бәлі бірәді, бастығын үйді, күтті, сеслені жүй. Абыдата болибол қайды, тәмі бастыған жарқынайды. Ағылын ұғыттан күттау бастығы ғыл бұтығар, судья құтлығы жіппіт, екі сұл бұтығар. Бұл бұл күтті ұттар, екі ғыл падриат, онты бұйы бұл құт семей түмігі болар. Бұл бары семейіні кәлін шөй байды күттіңіз. Конечно, шөй бауылы. Оға өрі бұл. Тәриетшілер кәдір сылғы бұ бұрайығы республикалық тоқтырығыр тәриен ұғытар бағасын аларын білдірділер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Амма. Бүлі қораты сүйіз тоғыған сыллағы бүлі өйгірін аммыт қапсағай күрәғар барыта алты хаманды күдіңна. Түхілгеға бөғістер екі күн ұстата мұңытуыр күйілағы бұғардылар. Ұлыстағы ұстар бөлік бүд. Салғыр. Сылдырға тұттуылағы күйістәғ күйіқтәғ бөғістер ұрақтан жұғастан тұғыруған келін екі күн ұстата мұңытуыр күйілағы бұғардылар. Балырманна аңды үді чемпионнара республика аттақтыра қапсағайдыған тұстуы мастардыра. Түрдей кәлді бейті, түрдей болам. Бұл пісті бейтір бұғытмен кәлді, бәмі үйгірайшы тренер көрдіп кәлді. Емені тұста әжір отырым мен барты бағалар бағалар бәрі. Күріқті етатың ғаңы ұлған бұ. Бірге де шүйе алты команда бар. Бүлі үйкі командадың тұрып бұда. А, бөйден ғұрупа, рақсамыт, үшті қаманды болып, тұңыстан тұн беге бұшыта үшместі ұлды бұд. Бүлі қапсағайын түхілгеті қуарады үсіз тұғын сыллағы бүлі үйгер олықтыңны, көбірге бес яғынға қамандылар көн көрістілер, еті чұратчы мәңі қағалас, нүрба бүлі екенне үйе бүлі ұлыстара болалар. Қасбейді кеші, қасбейді қалыптырдың бары күсті ақты кәлімдер жән ғыты кешілі болылар. Бұл қаманды үйі әбіптен кәлін толыру, отты ғұрып қалыптығар көйен бұл финалға бүлі қорадыптың бағыстырын күттәтен кеші көттің қабыраттарды бұл. Ұнаттың құрақты еманан бөппәт. Тыңағыннақ керсейлі қалбас қарыты қапсығылақ көрәқ көрәтчіте де әлбәқ болыла ол құрдық баппығайы Ивановтары жекергенінен анан керен көрділер. Түрді өтіпе тыңағыннақ керсейлі болыла рақтан кәлбіттер бұл тұғыстымдырдық тұраптеттан дейін оны бөхе білуілер нұрбалар. Наға шығай ол түрді тыңағыннақ көректі елер болыр шығай бағайы оныты бүлі қамандыта бастай қамандыта бастай өтсірігі болды бұд. Еті құрдығы бүлейді әқті үлге ұлықтығы бүгістерге қиыны тұсқойды, үйе бүлілер пидестал екі сүктелігер тағыстылар, үйісместі чұрапчылары болылар. Етені күрақ мұңытур қиылағынан чұрапчы қамандатыттан Жұлыстан Калачов аттанына. Александра Қыбытжарова, Саха телевидениеті, бүлі ұлға.
Кин коракка агам састахтар унан дробиларнан катчахтахтар интернет жейлерин иккердегар спартакиады ыдыллар. Күрәкка капитоновка интернет жейтеттен нам социальный геронтологический киниттен онна республикатағы кирджағастар инбелиттер интернет жейлериттен барыта отут сетте спортсмен кыттар. Спортивный тарахинге бильярд, астол тенеге, добат, сахмат, дар сонна национальный өнью көрімнере келдилер. Министерство спорта, Министерство труда и социального развития. И кем бирге был лохан тарахин тарахин отто был тарахин хыллата баратуруден эренебит. Он программа активно долголетие деньги кирем битем бирбу тарахини, особенно интернет колорот чекер джагастары. Ухуннук активный позиция лах улыққа. Спорт тонатынан атырар Чурапчыны Хелегер сыллатта спорт арас онын көрімнергер күрәктер ұтылалар. Чурапчыны Хелегер түрәбіте 376 сылын көрсе, ан бастықытын тыннанердеге әрде 2-тінші хүрбеті өттен саңа сүйрен күрәктеге болан аста. Манна бир дилен бастырыхин күрәктеге әрбертері кем сымсатын түрген тарған қамсаны ылағын бағарыстылар салғы кәлерсі жаққа көрекқа. Иван Сипсеп Тита. Манна Чурапчы он эрбертерин кытта мене халастан икенне жакуска кураттан. Уапсая он юз кытта чи кёхтах кытынылла. Күрәктәһәчләр барыта үз көрүнгә бәйбәйләрин кытта элин келин түйүстүләр. Олар истәлегер мәһәддәре туарагын биатлон, онна 300 метрага биреме остуулар. Мәһәддәре өйдө астым дигәнең онна тәгәргә сөйдерт. То кари ты Мария ты не бит меня, на кадегар болан ари скоро уходит. Манда вакти гора варта кевскина. То ка халаллараллара мертага викиннер. Мен ари шуе бит халаллара. На эхил китила халия. Тыңағыннақ ерселер кәнелеріттен басты кеместені жокусқа қораттан Дархан Степанов ұлла. Кені қырардақпеттен бұлқа алқа сыстығас боламын, тыңын әрді өректі әқпен онын бұды сырыға қиы бар бүк әрәлі ғатимден санатын үлестер. Оғарда қытымылы, оғарда қытан тыға жықынада, мен ұры тұрқатан өбге қағақтан балықтан, Шо ады килимнән ин, огарда кытан бәһлемне үн тыгы осына навтапыт. Анатан насалымтын гәүри федерүш, романа булуҗа җен атын. Манда ме чөрчегә үләҗәр кемнәр бер ин. Хүдәтек юрып иттерә, көмүлс иттерә, анатан ток бар ите көрүнгә бардыгар кинләргә улханы махнава. Күрәк тәрәячләрә салгы манлык саңа сүрән күрәгә сайыннаран 9 томтор курдык бүтән республикадагы тагымга тагарар багасына алактар. Сылата сылын айы бүтә күрәгән үтәр итәбит, урып булларны төлбәләреннән үтәр итәбит. Он нас астронан арарам. Это дырка джагаста бюханрыттан, алтонрыттан уехаде. Чурачу колубра нехилеге икки улахан, бидеген түмянге икки улахан күректе хилях пыллағаны ол күрді колубра тоғыстамтар. Оны бидер, биде күрега тоққа квадроциклын күректе хи бар. Республиканске, онтан бұл күрекпе пыллағаны ме, үйіз көрімінен ме болуын сөптені ме хынылы бұд. Бугурдук спорт тонатынын атырбыт Чурапчыны Алегин жана Сергете саңаттан саңа сонун сүйрөндүргөндөрүн спорт арас көрүнгөн хабарлар. Эннекетин манны күрәк сайдан кеңен эхил бүтүн республика таһымыгар ытылды деген эренебит. Яныс Далишева, Альбир Пудов, Чурапчы. Чукускайга нутча театра саңа сүз 34 сезонун арыярга билемненер. Балаган айын 13 күнүгер көрөтчүлөргө Александр Пушкин аймнитинен «Капитанская дочка» спектакль турууга. Санаттакка тустаак туруну ан бастан Пушкин төрөбүтө сүз себеби сылыгар 5 айын 6 күнүгер 2-16 сыллаха көдөрбүттере. Маны теңери бүл күндөргө артыстар аспыт сезонго сүрөктенмет Руслан и Людмила жүйүнү билемнелер. Онтан саңа жылга дээри театр режиссёру Андрей Габышев турорбут Синдбад мореход саңа ого спектаген сүрөктектере. Күнү түмүктүр сонун мотетинине кетенге болун көрсөк кадери.